Bhikkhur jonmo jaga Giyangor. Lokkichuri Dullatuli sagalat ei Buddho Sabha Bono Biharot Giyangor pottom banana olo 18 December 2025 salot. Giyangor ekkan pobitro jaga, gomoi gotte binoy kormoani, tinan sompotti thik ragenei bana pore Giyangorani. Porisod sompotti, nimitto sompotti, asuddho kormo bakko pat, ei tinan sompotti thik no thele gode Giyangoror begat. Giyangor judi binoy sommoto no ole Bhogoban Buddhor hodai, siyot jei binoy kormo gotto sat bekkani binosto oi jai. Sromonore bhikkhu gore dileyo tara sromon badei thebak, hobor no peye guri oleyo binoy mote bhikkhu no obak. Sei badeyo bhikkhu songhor jedokkani binoy kormo age, siyani bekkani binosto oi Bhogoban Buddhor hoda doge. Sei harone binoy sommoto guri simagor bana pore gome, bhikkhur jonmo jaga hoi iyan babi siyo tumi giyane. Giyangor bisoye hobor no penei jara andaje hoda hon, binoyre tara obinoy honei Buddhor binoy bedukke goron. Obinoyre binoy hole malen Kopil bhikkhu bodok obak, giyani bujiye manje honodin andaj guri hoda no hobak. Kopil bhikkhu binoyre obinoy, obinoyre binoy honei, moronor por te mohaduk palloi obisi norogot jenei. Norogot jebar dorele malen binoyre binoy hoba, obinoyre obinoy honei Buddhor upodes maniba. Sadhu, sadhu, sadhu.